Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to, moi khan ita ahi thaka urban local body election karne Chiphuposo Kohima de nine ward te tai khan 17 candidates khan pra to nomination file to kuri kena thakishe, tai khan tate contest kuribo koi kena etu urban local body karne jabo koi kena thakishe hoile bi, tate pra atjun independent candidates khan to 18 June 2024 te tai khan to withdrawal kuri loishe koishe. Etu jua kali urban local body election karne nomination file kuri kena thaka khan to tai khan withdrawal kuribole la last date to jua kali thakishe to, etu din te eight independent candidates khan to tai khan withdrawal kuri loi kena nine NDPP candidates pra to uncontested jiti jaishe koi kena khobor pai ase. Aro sob milai kena moi khan Nagaland te itya koa nishina jua kali to last date thakishe, tate tai khan itya withdrawal kuri kena thaka manu khan to 79 candidates khan to withdrawal kuri kena ase koi kena State Election Commission pra khobor kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to, Nagaland Pradesh Congress Committee pra State Election Commissioner lote Advisor Tribal Affairs and Election Tovihoto Ayemi against te Model Code of Conduct violated kuria karne complaint file kuri kena ase koishe. NPCC Legal Department Secretary R Alamwati state kurishe ki Indian National Congress candidate karne Kanili ki Dimapur Municipal Council Ward 7 te tai ke set up kurishe. Tai ke jai dibole nimite etu tai khan la Congress la side pra tai ke patai dibole thakishe hoile bi, party karne tai ke contest kuribole thakishe hoile bi, etu Ayemi pra to DMC te nominate kuri dibo koi kena tai pra to offering loi kena withdrawing kuri loishe koishe. Matlab to tai pra etu Ayemi koa tai pra to DMC te tai ke seat dibo koi kena etu offer di kena withdrawal kuribole di kena ase koishe. NPCC pra koa to Ayemi to Nagaland Legislative Assembly te tai tin bar elected kuria manu ekta ase. Tai etu enika elected kuri kena ase, tai pra etu election la model code of conduct to kenika violate kuri ase, kenika nakuri, etu khan sob to jani ase hoile bi, etu jani jani kena bi model code of conduct to tai violate kuria la kam to kuri kena ase koishe. Etu karne NPCC pra etu la matter te bhal pra investigate kuribi koi kena State Election Commission ke requested kurishe aro law hisab te action lobole nimite janai dishe. Next news to Neeraj Punch pra koishe, Nagaland la 45 youth khan to 14, 15 May 2024 te duita fake call centers te enika kam kuri thaka khan ke Punjab Police khan pra arrested kuri kena thaka khan to bail napabole la charge te arrested kuri kena ase, tate thali di kena ase koi kena janai dishe. Organizations ekta ase, Helping Hand kuria la, etu to non-profit organizations ekta ase. Tai khan to etu especially North East la manu khan kiba kibi te phasishe koile to, noile to North East la welfare karne kam kuri thake. Wokha la event te Punch pra highlight kuri dishe ki, tai pra youth khan la parents khan ki kotha kurishe hoile bi, bishi parents khan pra to tai khan la bacha khan to 46 degree Celsius iman gurum te 1 month pra bohi kena thaka etu la bi unaware ase koishe, aro kunuba khan to Chandigarh etu to bishi dur ase koi kena enika tai khan to bhabna kuri ase koishe. Aro Neeraj pra itya elected kuri kena thaka Congress candidate S Supongmeren ke bi Punjab jail pra 45 youth khan to release hobole nimite kuri dibole nimite state government lote etu matter to loi jabi koi kena urge kurishe. Aro etu nishina company te kam kuribole nimite requirement thakishe koile to manu khan ke awareness to spread kuribi, matlab to manu khan ke etu huta hutu kuribi, etu hosa ase na etu misha ase, etu khan bi janai dibi. Company la contact details to bhal pra verified kuribi. Company to Ministry of Corporate Affairs te registered kuri kena ase na nai, etu bi sabi. Etu MCA website pra check kuribi. Company la website te jabi aro company to physical address ase na nai, etu matlab to etu tai khan pra etu company khuli kena thaka te etu manu pra dikhia la, enika physical pra jai kena sabole la enika ase na nai, etu bi check kuribi. Advertisement to sabi, fake company khan pra to usually advertisement di kena thaka tate grammatical errors thake, tate mistake thake koishe. Company te public khan pra etu review kuria toh etu toh sabi, tai khan pra kinika review kuri kena ase, etu bhal pra check kuribi. Company registered kuria la employed identifications number toh nota ase na nai, etu bi bhal pra sabi, aro contact number mangibi. Helping Hands khan pra etu recruiting companies la authenticity verified kuri dibo koi kena, etu khan toh bhal pra check kuri kena hi apni la bacha khan eneka dusra state te pathai dibole nimite ase, nohole toh kiba eneka recruitment khan toh ahi kena ase koile toh, etu khan bhal pra sai kena apni khan etu jabole dibi bacha khan ke, nohole toh etu khan bhal pra najani kena apni khan pra etu verify na kuri kena eneka misha mishi alag jaga te eneka pathabole na dibi koi kena tai khan etu urge kuri ase. Etia koa nishina sabi, tai khan bi yate, tai khan etu Naga manu toh likhia nai hoile bi 45 Nagaland manu khan koi ase. Toh etu khan manu khan bi tai khan bhal te jai ase koi kena eneka ja bi hobo pare, moikhan kobo napare. Etu karne toh hoile bi etu nishina eneka jai kena phasi jai, etu nimite tai pra aware kuribole nimite janai di ase. Etu khan sob toh apni khan pra, parents khan pra verify kuribi, eneka record kuri ase koile toh, etu khan sa piche te hi apni la bacha khan ke bi nohole toh kun ke pathabole ase, etu khan bhal pra sai kena hi pathai dibi koina request kurishe. Next news toh, jua kali rati Karimganj district Assam te landslide pra maiki aro tinjun bacha milai kena panchjun manu toh muri kena ase koi kena janai dishe. Muria tate 3 years old mota bi milai kena ase aro charjun toh ekta family pra ase koi kena khobor kurishe. Next news toh, Congress leader Rahul Gandhi pra Prime Minister Modi ke NEET exam issue thaka tate chupchap thaka nimite slam kurishe. Apni khan pra etu karne toh huni kena thakibo, etia NEET exam te question paper toh leak hoishe koi kena aro students khan toh bishi etu la opor te protest kuri ase, against kuri ase, kunuba ke arrested kuri kena ase, etu jhamala toh jai ase. Tai pra koishe, tai la party pra toh youth khan la voice toh raise kuribole nimite committed kuri kena ase koishe. Former Congress President koishe, Bihar, Gujarat aro Haryana te arrest kuria toh etu clearly show kuri ase ki examination la blunt manner te corruption organize ase aro BJP pra rule kuria la state te paper leak kuria la epicenter hoishe koishe. Dusra te nishina tai chupchap thaka nishina, itya bi Prime Minister Modi toh 24 lakhs students future karne silent ase koishe. Parliament te youth khan la voice toh loi jai kena tai pra raise kuribo aro government lo te pressure thali dibo koishe. NEET UG te 0.001% hoile bi tate negligence kuri kena thakishe koile toh tate tai khan pra bhal pra deal kuribo koi kena wada di kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to imani thakishe, moi khan next video te log kuribo.